Shwmae, a croeso i'r ail sesiwn Troseddeg i ymwneud gyda 2.3. Fi yw Mr Eirin Maddock Jones. Dwi'n gyflwynydd ar Rhan e-sgol a'r testyn wrth gwrs da ni'n neud heddiw yw Troseddeg. As gai just newid y sgrin fan hyn. Reit, so ni wedi gwneud cyflwyniad rhan 1, sef Damcaniaethau Cymdeithsegol, a dwi wedi edrych ar theori y swyddogeithwyr, y theori straen Merton. Dwi wedi edrych ar marcswyr, a dwi wedi edrych ar rhyngweithwyr. Yn y sesiwn yma, y rhan A, byddai'n edrych ar y ddoi sydd ar ôl, sef realistraeth dde a realistraeth chwith. A wedyn, byddai'n troi at 4.1, sef dim ond rhan o 4.1, wrth gwrs, mae 4.1 yn gofyn i chi edrych ar effeithiau damcaniaethau biolegol, unigolynol a cymdeithasegol. Gan bod ni'n neud 2.3 cymdeithasegol, byddai'n canolbwyntio ar damcaniaethau cymdeithasegol a'r bolisi fan hyn. Felly, yr un gyntaf i fi edrych arno yw realistiaeth asgell dde. Nawr, ers y 1980au o bosib, mae gwleidyddiaeth wedi cael ei polareiddio, a falle bod chi wedi clywed y term yna'n cael ei ddefnyddio yn y wasg yn eitha aml. Be mae polareiddio yn feddwl ydy bod pobl wedi mynd i ddoi begwn gwahanol. Hynny yw, ar un achos mae gyda chi, mae un cornel mae gyda chi asgell dde, a mae falle ar y pen pella mae gyda chi asgell dde eithafol. A mae gyda chi asgell chwith, ac wrth gwrs ar y ochr eithafol i hynny, bydd chi asgell chwith eithafol. Nawr, mae hwnna chi wedi gweld hwnna'n digwydd yn gwleidyddiaeth yn America, gyda Trump ar un ochr a Biden ar yr ochr arall, a wedyn chi wedi gweld yn digwydd ym Mhrydain, gyda cwyno mawr am pwer yr asgell dde eithafol, asgell dde blaid geidwadol, pobl sy'n ganoli gyda blaid geidwadol, ac yn y blaen o gyda chi Jeremy Corbyn wedyn ar y chwith. So mae polareiddio yma. Hynny yw, falle oedd y gwleidyddiaeth arno'n bod yn canol y ffordd yng nghyfnod rhywun fel Tony Blair, er enghraifft, right? Middle of the road, am beth sydd wedi digwydd ydy, mae gwleidyddiaeth wedi ymbellhau o'i gilydd. A chi wedi gweld hwnna'n chwarae mas yn, fel dwi'n dweud, America, Prydain, Brazil, gyda Bonasaro ac yn y blaen. Ac yn gweld o yn cael sylw mewn gwleidyddiaeth a newyddion dydde yma gyda etholiadau gwahanol yn digwydd ar draws Ewrop a etholiadau wrth gwrs yr hyd y byd hefyd. Felly mae gwleidyddiaeth wedi polareiddio. Felly, beth sydd wedi dod yn gryf iawn yn Mhrydain ac America a gwledydd eraill dros y blynyddoedd neu degawd diwetha ydy syniadau asgell dde. Daeth troseddu yn ddadl gwleidyddol mwy na lai yn yr 1980au gyda Tony Blair yn dechrau polisiau lle oedd o'n tackling the causes of crime. Okay? Felly, daeth troseddu mwy na lai cocyn hitio rhwng y pleidiau gwleidyddol. A mae wedi dechrau trwy bathu'r term penal populism. Okay? So, basically, gwneud pethau'n wleidyddol mwyn ennill pleidleisiau. Ac yn aml iawn, mae hwnna'n golygu defnydd o eiriau a logos a dywediadau. Tough on crime, tough on the causes of crime, let's battle crime together, ac yn y blaen. Nawr, mae syniadau asgell dde sydd yn rheoli nawr. Okay? Nawr, fe chi'n gweld y sgrin, mae'n deithio o waith J.Q. Wilson yn benodol. Okay? Lle oedd o'n credu bod troseddu'n digwydd ar y bobl yn ei hanfod yn naturiol, yn hunanol, selfish, ac yn ddrwg. A bod nhw ddim yn ofni'r cosp yn wynebu nhw. Felly, y syniad oedd angen gwneud y cosp yn fwy llym. A dyna beth sydd wedi digwydd dros y 10, 15, 20 mlynedd diwetha. Ni wedi gweld cynnydd mawr iawn y syniadau asgell dde yma bod angen cosbi troseddu yn llym. Hynny yw, ei syniadau nhw o ran troseddoldeb ydy bod pobl yn troseddu oherwydd dyn nhw ddim yn ofni'r cosbau. Okay? Mae pobl yn troseddu, esboniad nhw o troseddoldeb, dyw pobl ddim yn troseddu oherwydd bod nhw ddim yn ofn y gosb. Okay? So mae pobl yn troi gyfaith pan mae'r bydd o wneud hynny yn gorbwyso'r gost. Okay? So, cost-benefit ydy hyn. Right? Nawr, fe chi wedi gweld ar y pedwerydd llinell nawr, mae pobl yn ôl asgell lle yn gwneud rational choice. Maen nhw'n gwneud
dewis rhesymegol I droseddu. Maen nhw'n pwyso a mesur y bydd a'r cost o droseddu, a maen nhw'n dod I canfyddiad bod y bydd o droseddu yn uwch na'r cost o droseddu. Right? A mae'r syniad yna wedi cael cryn ddylanwad ar gymdeithas neu ar syniadau asgell dde, ac o ganlyniad I llywodraethau asgell dde wedi cael cryn ddylanwad ar gwleidyddiaeth yn unig ym Mhrydain, ond mewn gwledydd eraill hefyd. Dyw pobl ddim yn poeni. Okay? Now, ond nhw ddim yn credu, asgell dde ddim yn credu mai tlodi fel y cyfryw oedd yn arwain at tor cyfraith. Yn ystod y 50au a 60au, o'na ddadleuon bod tlodi wedi cael ei ddileu, bod yna ddim tlodi I gael. Llawer I wneud gyda ail ddiffinio beth oedd ystyr bod yn dlawd, ond roedd yr ystadegau'n tueddol I ddangos bod costau byw yn gwella a bod llai o ddodi. Ond wrth I wneud ddigwydd, fe gynyddodd cyfraddau troseddu hynna. Nawr gallai hynny fod oherwydd bod plismona wedi gwella yn y cyfnod hynny, ond fe'r asgell dde, bydd nhw'n casgad bod tlodi really ddim yn achos troseddu, ond mae yna bethau eraill yn achos troseddu. A mae hwnna'n dod o waith y dyn ydych chi'n gweld ar gwylod y sleid fan hyn, Charles Murray. Nawr, Charles Murray ar farn bod cymdeithas mwy na lai ar chwal. Okay? A bod yna dwf wedi bod mewn is-ddosbarth. Okay? Subclass, yn underclass. Okay? Underclass. Sef is-ddiwylliant subculture bobl ifanc oedd yn herio gwerthoedd a normau cymdeithas. Pobl fel mamau sengol, pobl am teuluoedd ansefydlog, gwerthoedd wedi lleihau, cymdeithas wedi dod yn fwy chyfredol, os yn gyda mae math yna beth. Okay? Bod yna ddiffyg ymlyniad o ran teulu, bod teulu nuclear, mam, dad a dau blant, wedi dechrau dyflannu, bod ymrwymiad pobl I gymdeithas wedi dechrau lleihau, bod ymwneud pobl gyda gymdeithas, ffordd nhw'n ymwneud gyda gymdeithas wedi lleihau, a hefyd bod yna broblemau o ran cymdeithasol I plant, bod y rhieni ddim yn gallu gwneud yna, ddim uned deuluol oedd ohoni ddim yn cadw nhw'n wneud o'n iawn. Ac basically roedd cymdeithas ar chwal. So agwedd really eitha negyddol neu eitha heriol o ran y gymdeithas oedd gyda nhw. Okay? So nhw'n credu mwy na lai bod achosion troseddoldeb I wneud mwy gyda materion biolegol, mwy gyda materion datblygiad is-ddosbarth, a mwy gyda rational choice theory, y damcaniaeth dewis rhesymegol. Okay? Nawr, fi nôl nawr, cyn bod fi'n troi at hwnna. Nawr, effaith hynny, wrth gwrs, da ni wedi gweld, ydy bod yna fwy o bobl yn y carchar nawr nag erioed o blaen. Mae yna ar Ionawr 2023, so blwyddyn yn ôl, mi oedd yna 90,000 o bobl yn y carchar. Na, mae hwnna'n fwy na sydd wedi bod yn y carchar erioed. Yn 1993, oedd yna beth o 45,000 o bobl yn y carchar, a nawr mae'n 90. Felly, chi'n gallu gweld y syniad yma, maen nhw'n teimlo'n gryf bod pobl yn teimlo bod y bydd o droseddu yn gorbwyso'r gost, felly chai gwneud y gost yn fwy. Okay? Chai gwneud yr ofn o beth sy'n mynd I ddigwydd, da chi'n torri gyfaith mor fawr, fydd pobl yn gwneud dewis rhesymegol, rational choice, ddim I droseddu. Okay? So mae hwnna'n bwysig. Na I sôn am effaith hynny ar bolisiau yn hwyrach ymlaen nawr. Mae syniadau'n eitha syml. Cryfderau, wel, mae wedi dylanwadu'n fawr iawn ar wleidyddiaeth modern, nid jyst ym Mhrydain, ond ar hyd y byd I gyd. Yn enwedig mewn gwledydd lle mae gwledydd wedi polareiddio rhwng y chwith a'r dde. Mae wedi tynnu sylw at bwysigwydd cymdeithasoli, sef dwy'n eich plant fyny, a chefnogi'r rhieni I wneud hynny, yn enwedig gyda bechgyn yr angen am ffigwr tadol yn y tŷ. Mae wedi rhoi lot o bwyslais ar pwysigwydd cymdeithasoli hynwradd yn y teulu. A mae yna nifer o astudiaethau'n cefnogi'r syniad o ddamcaniaeth dewis rhesymegol, rational choice, bod pobl yn troseddu pan mae bydd yn wneud yna'n gorbwyso unrhyw gost. Enghraifft mae bwrgleriaeth yn cynyddu mewn nifer o ddinasoedd oherwydd 5% o bob trosedd o fwrgleriaeth sydd yn cael ei ddatrys. Felly, gallai rwy'n hawdd ddeall pan bydda rwy'n sy'n yn ymwneud gyda bwrglera
yn ystyried bydd a cost ac yn penderfynu, wel, mae gen i 95% o siawns na chaf i 9 yn yr achos yma. Felly mae hwnna'n rhai cryfderau. Mae yna fwy wrth gwrs, fel dwi wedi dweud o blaen, mae rhan i'ch, falle bydd'ch athrawon chi wedi rhoi cryfderau gwendidau gwahanol neu ychwanegol, ond fel arfer mae hyn yn gwestiwn 6 marc, felly mae eisiau 3 a 3 o leia. Wel, gwendidau y theories asgellder dyw pob trosedd wrth gwrs ddim yn deillio o wneud damcaniaeth dewis rhesymegol, rational choice theory. Mae llawer yn wneud gyda ymddygiad yn y man y lle, impulsive fyrbwyll, cerdded hi bod car, gweld wallet, smash off o fe, heb feddwl, really, ymladd mewn tafarndau. Dyw rational choice theory ddim yn esbonio hwnna, fe. Chi'n mynd mewn i tafar, chi'n cael 10 peint a chi'n ymladd, so chi'n pwyso mesur, chi'n mynd, dwi'n mynd i bwrw boi yma, ddim llawer o bwyso mesur fan'na. Mae gwendid, mae'n llawer sylwad droseddau dosbarth gweithio, a diffyg sylwad wrth gwrs i troseddau coler wen, troseddau corfforaethol, lle mae yna wir rational choice theory yn cael ei wneud, os da chi'n dweud twyll busnes neu twyll corfforaethol coler wen, dwi'n ddim yn gallu digwydd ar hap yn fyrbwyll, mae'n digwydd mwy gyda troseddau coler wen, a chydig o sylw, a chydig o blismona hynny sy'n digwydd. Eto mae'n di-ystyru rôl tlodi, mae hwn yn ddadleuol iawn. Diolch yn llwyr ymwrthod gyda'r syniad bod tlodi, ond mae'n di-ystyru pwysigrwydd. Okay? A dwi wedi sôn am pam oedd hynny, oherwydd 1950au, 1960au, a cwimp mewn tlodi a'r cynnydd mewn troseddu. So, dyn nhw'n llwyr ymwrthod gyda pwer, neu dylanwad tlodi. Dyn nhw jyst ddim yn rhoi gymaint o bwysles yna fo, a bydda pobl eraill. Nawr, ar y pegwn arall, mae gennych chi realistiaeth asgell chwith. Okay? Left realism. A mwy na lai, mae hwn yn gwbl wahanol i asgell dde, ac yn fwy agos i syniadau Marxaidd na ddim byd arall. Right? So, tra bych chi efo Jock Wilson ar yr ochr dde, mae gennych chi fan hyn Jock Young ar yr ochr asgell chwith. Okay? Nawr, mwy na lai, gwrthwynebu'r asgellef wedys i a tebyg iawn i Marxwyr amddifadaeth. Okay? Anghydraddoldeb, inequality, amddifadaeth, deprivation, sy'n deillio o gymdeithas gyfalafol. Dwi wedi iwsio term cyfalafol na yn y cyfwyniad cyntaf. Okay? So, mwy na lai, mae pobl yn anhafal, dyn nhw ddim yn equal, dyn nhw ddim yn gydradd, mae yna anghydraddoldeb, a mae hynny'n agwyn at chwysgredigaeth. Mae pobl yn teimlo'n chwysgredig tu hwnt gyda'r sefyllfa maen nhw efo. Maen nhw'n cael ei anwybyddu, maen nhw'n cael ei roi un ochr, gael Saesneg yna fydda marginalise o bosib. Okay? Mae'r dosbarth gweithiol yn cael ei lleihau mewn pwysigrwydd, cael ei anwybyddu. A mae hwnna'n creu bwlch mawr rhwng y rhai sydd gyda arian a pobl sydd ddim gyda arian. Okay? Maen nhw'n teimlo, mae hyn yn creu is-dosbarth, maen nhw'n cael gwthio mewn i is-dosbarth, sydd yn creu normau hunan. Mae'n creu bwlch rhwng gymdeithas o ran y pobl sydd gyda arian a pobl sydd ddim gyda arian, a creu gynlyniaethau rhwng nhw a'r heddlu. Okay? So, mwy na lai, mae'r asgell chwith yn teimlo bod pobl wedi cael gadael nôl gan gymdeithas. So, ddim yn anhebyg i'w barn y Marxwyr, wrth gwrs. So, o ran realistiaeth chwith, mae'n rhoi mwy o sylw i rôl unigolion, neu rhôl y dioddefwr, na unrhyw ddamcaniaeth arall. Ac mae'n cydnabod achosion niferus i drodi a beth sy'n angen mynd arno. Mae'r ail bwynt fan hyn yn tynnu sylw at pwysigrwydd trodi mewn torcyfaith a effaith ar gymdeithas. So maen nhw'n cydnabod rôl trodi mwy na unrhyw beth arall. Yn cryfderau pellach bydden nhw yn pwysleisio ar angen i daclo anghydraddoldeb. Right? Beth mae'r asgellder yn dweud ddigwyddodd yn y 50au a 60au, maen nhw yn cydnabod, mae hyd yn oed nhw'n cydnabod bod na link ddim mor gryf am yr asgell chwith yn teimlo rhwng anghydraddoldeb a trodi. So mae asgell chwith yn awgrymu pethau fel gwella lefelau addysg, gwella cyfleoedd mewn bywyd. Chi'n gallu gweld bod yr asgellder wedi prynu i mewn tipyn bach mwy mewn i hwnna gyda leveling up agendas gyda nhw hyn o'r bryd. Okay? Gwendidau, wel mae'n gorbwysleisio trodi dosbarth gweithiol ac yn esbonio trosedd coler wen. Maen nhw'n sôn am anghydraddoldeb, anghyfartaledd, ond beth am y pobl cyfoethog yma?
sydd hefyd yn torri gyfraith. Dwi'n ddim byd i wneud gyda anghydraoldeb. Dwi'n ddim byd i wneud gyda ffaith bod nhw'n teimlo'r chwystredigaeth. Maen nhw efo pob dim. Felly mae asgell chwyth ddim wir yn esbonio hwnna. Dwi'n ddim chwaith yn esbonio pam nad yw pawb am ddifadaeth economaidd yn troseddu. Right? Mae'n benderfyniaethol, mae'n creu, maen nhw'n sôn am bod yna anghyfartaledd mewn cymdeithas, ac mae hynny mewn y bôn sydd yn creu troseddu. Wel, dyw pawb sydd mewn amddifadaeth deprived, dy byw mewn ardal lle mae amddifadaeth neu ardal lle mae yna broblemau economaidd a todi mawr, dyw pawb yn yr ardaloedd hynny ddim yn torri gyfraith. So mewn ffordd mae bach yn benderfyniaethol, os nad llehaol hefyd, reductionist, mae'n bwrw ymddygiad lawr i un esboniad bach. A hefyd mae tuedd i ganddo i gorbwysleisio a dangos troseddu fel fwy o broblem nag ydi o. Okay, mewn cymdeithas, so mae'n diaddol bod cymdeithas yn un gyfalafol, bod o ddim yn gweithio'n iawn, bod o wedi torri, a gorbwysleisio falle lefelau troseddu, achos un mwyafrif yn ni, da ni ddim yn dod ar draws troseddu difrifol yn ein bywydau. Felly dwi wedi gwneud fan'na nawr 2.3, dwi wedi edrych ar damcaniaeth swyddogaethol, damcaniaeth Marxaidd, damcaniaeth y rhyngweithwyr, a wedi edrych ar esboniadau asgell dde a asgell chwi. So ni mwy na lai wedi gwneud yn gyflym iawn 2.3. Nawr, ynghlwm gyda 2.3, maen nhw'n wrth gwrs gallu gofyn i chi i disgrifio damcaniaeth cymdeithasegol. Maen nhw wedi'n gallu gofyn i chi dadansoddi damcaniaeth cymdeithasegol. Ond cwestiwn arall maen nhw'n gallu gofyn i chi ydy y defnydd o'r damcaniaeth yma, fel mae'r damcaniaeth yma wedi cael ei ddefnyddio wrth datblygu polisi. Nawr, mae disgyblion yn aml mynd yn ddrysnyd iawn pan nhw'n cael cwestiwn, esbonio sut mae un damcaniaeth cymdeithasegol wedi dylanwadu neu wedi datblygu polisi. A mae pobl ifanc yn mynd, be mae hwnna'n feddwl? Beth mae'n feddwl? Wel, yn syml iawn beth mae'n feddwl ydy sut mae'r damcaniaethau yma, bod holl bethau dwi wedi gweithio chi am beth mae'r swyddogaethwyr a Marxwyr yn meddwl, sut mae hynna gyd wedi effeithio ar beth sy'n actually'n digwydd yn y byd heddiw, ar datblygu polisi. Hynny yw, sut mae'r system yn gweithio. Okay? Os na wneud un yn chi ddeall, os dwi'n wneud un i chi nawr, yn chi ddeall beth yn union dwi'n meddwl gyda hwnna. Whoops, mae'n rhaid gorfod wythfast hwnna. OK, wnaethon ni edrych ar theori a swyddogaethwyr. Wnaethon ni edrych ar theori Merton, os ydych chi'n cofio. Beth sy'n digwydd pan nad oes gan pobl y modd i gyrraedd y nod. Right? Y chwystredigaeth ma nhw'n teimlo. Okay? A'r oesi sy'n digwydd. Right? Yr ymcilio sy'n digwydd ac yn y blaen. Right? So, sut mae'r syniad yn ei bod pobl ddim efo modd i gyrraedd y nod a maen nhw'n wedyn arwain troseddu wedi effeithio ar beth mae llywodraeth yn neud? Wel, gyntaf, da ni wedi gweld yn datblygu dros y blynyddoedd polisiau i daclo a todi. Okay? Mae yna well darpariaeth lles i gael nawr. Mae cyflogau gwell, mae da ni pethau fel isafswm cyflog i gael. Mae hwnna'n i gyd i cael ei wneud i geisio lleihau tlodi, i geisio rhoi gwell cyfle i bobl i gael y modd i gyrraedd y nod. So chi'n gallu gweld fan'na sut mae syniadau swyddogaethwyr wedi effeithio. Mae'r cyflog isafswm yn mynd fyny yn flynyddol yn ôl beth mae chwyddiant yn mynd fyny. Okay? Da ni wedi gweld cynnydd yn ddiweddar yn y cyflog isafswm. Okay? Ni'n gweld syniadau o swyddogaethwyr ar waith mewn ysgolion. Okay? Mae da ni blant sy'n cael FSM, Free School Meals. Mae'n cael mwy o gyfle i gael bwyd, cos gorau maen nhw'n bwyta, gorau maen nhw'n canolbwyntio yn ystod y dydd. Hawliau cyfartal mewn ysgolion, ni wedi gweld hynny. Ni wedi gweld llawer darpariaeth o ran adnoddau, does dim rhaid i plant am dalu am deithiau. A maen nhw'n cael cymorth un i un yn aml, os oes angen yn nhw. Mae estyn yn adrodd nôl ar berfformiadau disgyblion FSM, fel maen nhw'n gael nhw, Free School Meals. A mae tlodi yn rhywbeth sydd yn cael ei edrych yn efo mewn indexau gwahanol pan mae'n dod at perfformiadau ysgol ag addysg. Felly mae yna lot o ddatblygiadau addysg wedi cael ei wneud i helpu disgyblion neu helpu plant i gael y modd o gyrraedd y nod. So mae wedi cael ei ddylanwadu'n yn uniongyrchol gan syniadau swyddogaethwyr a gan syniadau Merton ynglyn â straen. Okay? Pobl teimlo straen, maen nhw'n troseddu.
Right? Maen nhw'n sefyll rhwystrigais, maen nhw'n teimlo bod nhw'n methu cyflawni. Wel, rhoi y cyfle nhw gyflawni. Addysg mewn carchardai. Na, oed darllen rwy'n ar gyfer tangeg sy'n yn carchar 11 oed. Felly mae yna lot mwy o bwysais nawr a rhoi addysg mewn carchardai. Na'r problem arall yw'r ffaith bod dim digon o bobl i gael i wneud hynny, ond mae'n sicr mae'na pethau wedi gwella dros y blynyddoedd. Gan bod yna deimlad bod gwell addysg yn arwain at gwell cyfleoedd mewn bywyd. Felly mae hwnna'n rhan o'r leveling up agenda yma. Okay? Chos mae data'n dalas, os ydych chi'n rhoi modd i bobl i gyrraedd y nod, sef syniadau straen Merton, right? Mae troseddu'n llai tebygol. Y gwledydd sy'n gwario mwy o arian ar gynlluniau lles, welfare programs, ydy'r rhai sydd gyda lleiaf o bobl yn y carchar. A falle bod hwnna'n esbonio pam fod gwledydd fel Switzerland a pam fod pobl gwledydd Japan sydd yn gyfalafol, ond efo llai o droseddu na sydd gan Prydain, enghraifft. Okay? So fe chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd yna, ni wedi disgrifio theori swyddogaethol, ni'n gallu dadansoddi theori swyddogaethol, a nawr fan hyn, ni'n gweld sut mae'r theories yna actually yn gallu cael ei weld mewn polisi, neu ar llawr o beth sy'n actually yn digwydd. Right? A ni wedi gweld y dylanwad fanna. Os na i edrych ar syniadau rhyngweithwyr, a nes i sôn tym bach am hwn i chi, ynglyn â labelu, label yn dod yn master status, hwnna'n arwain at self-fulfilling prophecy. Okay? So mae hwnna'n di dylanwadu ar beth sy'n digwydd? Wel, nes i gyffwrdd o hyn pan nes i sôn amdano fo. Mae'r system gyfraith troseddol nawr yn gwneud gymaint am nhw'n gallu. Right? I beidio rhoi label i rwy'n fel troseddwr. I beidio cael person i weld ei hunan neu nabod ei hunan fel troseddwr. A mae hynny wedi arwain at datblygu polisïau penodol. Nawr, un o'r ei cyntaf i gweld yna yw dad criminaleiddio. Okay? Oedd bod mewn meddiant cannabis rhai blynyddoedd yn ôl yn rhywbeth mawr iawn. A bydda pobl yn gweld un fel troseddwr, felly fel druggy. Nawr, mae pobl yn fwy tebygol dyddi yma o cael dirwy, neu mwy tebygol o gael rhybydd, hytrach na cael record troseddol difrifol, neu hyd yn oed i carcharu. Chos dyn nhw ddim eisiau rhoi yn label i rwy'n i fod yn droseddwr. Okay? So mae nhw'n fwy o rybyddion, ydy pethau fel yna ddim yn mynd ar y record yn hir iawn. Mae nhw'n gwneud popeth posibl i osgoi label o fod yn droseddwr. Okay? Neu i roi record troseddol i rwy'n sy'n mynd i osgoi nhw cael swydd yn y dyfodol. Chos da chi efo record troseddol a da chi'n trio am swydd, mae'r person sy'n eich cyfweld chi gyfer swydd yn mi weld chi fel troseddwr fe. Hwna a mae'n stopio chi gael job. So mae eisiau stopio bobl derbyn y label yna. Okay? So mae yna nifer o bethau maen nhw'n neud. Mae'n wedi gyfer pobl ifanc da 18 i trio peidio neu trio sgoi rhwng label iddyn nhw, ni'n gweld i hynna. Ni'n gweld hynna mewn carchardai hefyd, lle mae yna drafodaethau yn digwydd mewn grwpiau bach i trio ceisio cael pobl i weld hynna fel pobl sy'n o werth i gymdeithas, ysgrifennu pobl sydd ddim o werth. A dyna un o waith y mudiad unlock, os ydych chi wedi gwrdd amdanyn nhw o gwbl, falle ydych chi'n wneud nhw fel un o mudiadau 2.1 yn eich gwaith cwrs. Maen nhw eisiau ceisio ysgoi'r label yma o droseddwr sy'n cael ei roi i bobl sy'n yn gadael y carchar. So, o ran gwaith y mudiad gwthio unlock, chi'n gweld hwnna yn gweithredu hefyd. Nawr, asgell dde, nawr, os ni edrych ar asgell dde, mae mwy na lai wedi dylanwadu mwy ar bolisi, ar beth sydd yn digwydd ym Mhrydain yn yr 20 mlynedd diwethaf yna, unrhyw ddamcaniaeth arall byddwn ni'n dweud. A basically, fel os ydych chi'n cofio mi sôn, reit ar ddechrau'r sesiwn yma, yn syniedig ar y dewis rhesymegol, rational choice theory. Okay? So, bod pobl yn dewis torri gyfraith. So, mae'r rhaid wneud o, o ran syniadau esgell lle, mae'r rhaid wneud o anoddach iddyn nhw dorri gyfraith. Bod nhw'n meddwl amdano fo, bod nhw'n meddwl na dwi'n mynd i wneud o. A maen nhw'n wneud o mewn 2 ffordd rili. Ffordd gyntaf ydi falle trwy ataliaeth sefyllfaol. Okay? So, mwy na lai, gwneud yn anoddach, right? I chi dorri gyfraith, gwneud nhw'n gormod a hasol i chi wneud o. Na meddylwch chi am ynghyd-destun eich ysgolion chi. Dwi'n siŵr bod mwyafrif ysgolion a be'n gyda ffensys o amgylch. So, wneud o'n anoddach i chi ddianc, neu anoddach i rwy'n dod mewn. Da chi'n iwsio fobs o bosib i ddod mewn, fobs i agor y cae drysau. Mae yna CCTV yn ysgolion chi. Mae yna chi fod eich arwyddo mewn ac arwyddo mas. Nawr, dim fyd o hynny'n bodoli 20 mlynedd yn ôl.
Ond oherwydd y dewis rhesymegol yma, a hefyd y syniad o, os ydych chi'n wneud o'n anoddach i bobl torri gyfraith, na nhw ddewis peidio wneud o. Right? So, na i ddim dianc o'r ysgol, dim bod o'n drosedd am yn wir, ond na i ddim dianc o'r ysgol, mae ffens a ffob a sainio mas, a wedyn mae'r cyfrifiad yn pigo fyny, a falle wneud y Sims ffonio rhieni. Right? So, wneud o'n anoddach, chi'n gweld hynny mewn ysgol, chi'n gweld hynny mewn ceir, electronic locking, right? Tracking devices. Os mae'n diogel o cheir yn enfawr erbyn hyn, a mae dwi'n ceir, ddim yn digwydd yn aml iawn, achos mae mor anodd. So mae hwnna'n ataniaeth sefyllfaol wedi dod mewn oherwydd y rational choice theory. Mae ydych chi hefyd newid amgylcheddol, sef gwneud o'n anodd. Dyna bych chi'n gweld y llun ar y top there fanna, sef y syniad o CPTED, Crime Prevention Through Environmental Design. A mae hwnna'n di datblygu'n lot yn ystod 20 mlynedd diwetha. Y syniad ydy, mwy na lai, wneud yn anoddach i bobl torri gyfraith. So, chi'n torri'r ffensys yna, chi'n gallu gweld hwnna yn fan hyn. Chi'n gallu gweld gwneud ffensys yn lle bod chi'n gallu gweld trwyddyn nhw, di wangu ddim cweith mor uchel, torri coed nawr, lot o ffenestri fel bod pobl yn edrych mas ar y strydoedd. Pethau bach, dych chi falle ddim yn sylweddoli yn eich bywyd o ddydd i ddydd, ond chi'n gweld o, a bydd mwy o hwn yn dod mewn yn eich gwaith yn uned 4 pan ydych chi'n blwyddyn 10. Okay? Pethau bach eraill hefyd fel polisïau zero tolerance gyda zero tolerance yn yw arestio pawb am popeth, wneud o'n anoddach. Nath hwnna gan i ddechrau ni, gan Rudy Giuliani, the famous Trump lawyer, yn ystod y dechrau 2000, yn ystod 9/11, er enghraifft fe oedd maer New York, a mi nath o ddechrau polisi o zero tolerance, sef arestio pawb, therefore oedd o'n gwneud pobl teimlo meddwl dwywaith cyn Troseddeg, achos hyd o'r gyfer pethau bach, o'ch chi'n cael eich arestio. Nath o weithio yn Efrog Newydd, nath o murder rate law 72%. Nath o cyfradd dwi'n ceir law 70%, lladrata law 60%, dwi'n yn gyffredinol law 60% hefyd. Felly, asgell lle wedi bathu polisïau fel hynny, zero tolerance. Diolch wedi gweith mor boblogaidd ym Mhrydain, achos mae di arwain at tensiwn rhwng diwylliannau gwahanol. Mi nath un heddwas roi malin yn Cleveland trio fo. Ond mae hwnna'n rhywbeth i chi edrych mwy amdano fo. Wrth gwrs, dylanwad mwyaf yr asgell lle, wrth gwrs, ydy ar carcharu. Mae gennych chi fan hyn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pwynt boled ynglyn â cyfraddau carcharu yn Mhrydain ar hyn o bryd. Na i ddim darllen trwyddyn nhw chi'n gallu gwneud yna chi. Ond chi'n gallu gweld mae un ffordd mae asgell lle wedi dylanwadu ar bolisi ydy'r ffaith bod yna fwy o bobl yn y carchar nawr nac erioed o blaen. Cost y bydd. Fyddwch chi'n meddwl dwywaith am droseddu os bydd y cost o neu hynny, yn yw, y cost by fyddwch chi'n cael yn un difrifol iawn. Nawr mae hwn i fod i weithio fel, mae'n ddial, mae'n revenge yn eich chi am wneud o, mae'n fod i fod yn atal chi, a chi'n mynd i wneud o to, achos chi moyn bod yn carchar am 10 mlynedd. Mae'n mynd i fod yn ataliaeth cyffredinol, atal pawb arall ag torri gyfraith, so maen nhw'n gweld bod chi'n mynd i carchar am 10 mlynedd am rhywbeth bach. Mae'n amddiffyn y cyhoedd. Felly mae'n bolisi sy'n cael ei weithredu yn eitha llym, dydy yma. Fel ynddi, mae yna erbyn Ionawr 2023, mi o'na 90,000 o bobl yn y carchar, a dwi'n cofio os chi yn gyfarwydd â penawdau sydd wedi bod yn y wasg yn mis Tachwedd a Rhagfyr 2023 yn dweud bod y carchardau yn llawn. Doedd dim lle ar gyfer mwy o garcharorion. So mae hwnna'n un broblem sydd wedi dod o weithredu'r polisi yma. So canlyniad hynny oedd nhw'n gofod gadael pobl allan yn gynt. Right? Chos oedd ddim lle ar gyfer y pobl mwyaf difrifol oedd angen dod yn mewn. So mae'n lot mwy o bobl mas ar drwydded nawr fydda'n di bod yn dal yn y carchar mewn sefyllfaoedd eraill. Felly, mae hwn wedi arwain at problemau, wrth gwrs, o polisïau asgell lle yma. Dwi'n di cwestiynu polisïau eraill, chos mae rhaid i cael mwy o ddylanwad, wrth gwrs. Mae troseddu yn parhau fod ar gynnydd. Mae hunanladdiad yn y carchar yn tyfu. Mae ymysoddiadau ar swyddogion carchar wedi cynyddu yw 15% yn y flwyddyn diwetha. Mae gorboblogi, fel dwi wedi sôn, wedi bod yn
yn y wasg yn aml iawn. Okay? A hefyd, wrth gwrs, y cyfraddau ail-droseddu. Fe ddech chi'n gweld y gwrnod sydd dan. Mae cyfraddau ail-droseddu'n uchel iawn. Fe ddech chi'n gweld, mae 46% o bobl ail-droseddu ar ôl gadael y carchar. So mae bron i hanner y bobl sydd wedi bod yn carchar yn mynd i arwain nôl lan y to, sy'n codi cwestiynau, wrth gwrs, a ydy rational choice theory wirioneddol yn digwydd mewn gwirionedd nes na resymau eraill pan bod pobl yn torri gyfraith, enghraifft tlodi, ac a fydda ymosod ar dylodi yn well syniad o ran policy, ytrach na bang em up and lock em up policy fel gyda ni nawr. Yr rhywbeth arall sydd wedi datblygu, mae hwn yn rhywbeth sy'n boblogaidd yn benodol gyda'r asgell chwith, ond hefyd wedi cael ei wthio gan yr asgell dde, sef y defnydd o cyfiawnder adferol, restorative justice. Mae'n gryf iawn hefyd. Mae'n ysgolion erbyn hyn, sy'n ers ydych chi'n bwlio rhywun yn ysgol. Maen nhw'n rhoi chi eistedd lawr gyda'r person sydd wedi cael ei bwlio a'r bwli ei hun, a maen nhw'n trafod pa effaith mae hyn wedi cael arno. Da ni'n gael hwn yn cyfiawnder adferol, restorative justice. A mae'n bosib mae hwn yw'r un mwyaf o datblygiadau ran rheoli troseddu. Maen nhw'n gobeithio fydd yn cael effaith ar cyfraddau. So, mwy na lai, mae yna fwy o bwyslais mewn cyfiawnder adferol ar wneud yn iawn, do the right thing, neu talu, trafod y digwyddiad a symud mlaen. Okay? So, mae'n mynd nôl i hen draddodiad lle yna lot o bwyslais ar y gymuned ac ar tynnu llinell dan y digwyddiad a symud ymlaen. Mae'n dod o'r agenda barch ni gath ei wthio gan Tony Blair, ond hefyd wedi cael ei datblygu ymhellach gan y ceidwadwyr yn ystod y blynyddoedd diwethaf. So, syniad ydy bod chi'n eistedd lawr gyda'r person sydd wedi troseddu. Mae'r troseddwr yn eistedd lawr gyda'r dioddefwr, ac mae'n gyfneu nhw drafod beth sydd wedi digwydd, pa effaith mae hwn wedi cael ar unigolyn. Okay? Y syniad ydy bod yn rhoi tawelwch meddwl i'r dioddefwr, a hefyd bod yn rhoi cyfle i'r troseddwr i weld beth oedd effaith hyn mae wedi wneud ar y dioddefwr. Okay? So mae hwnna'n rhan o'r asgell le a chwith hefyd erbyn hyn, nes gyda'r dde ddim yn ei erbyn o. Maen nhw'n gweld chi'n weddau yna fo. Na, mae yna link fan hyn i fideo. Os ydych link ddim yn gweithio pan ydych chi'n agor y PowerPoint, allwch chi mynd i YouTube a edrych ar fideo nhw, The Wolf Within, a gofio sylafio'n fel go iawn, The Wolf Within, sy'n sôn am cyfiawnder adferol. A'n goi example o dyn oedd wedi torri mewn i cartref rhywun, ymosod ar y person yna, a wedyn mae'r ddoi nhw'n cwrdd gyda'i gilydd. A digwydd bod, na i'm spoiler, na i'm dweithio chi beth sy'n digwydd ar y diwedd, gwch chi edrych ar y fideo yna i weld pa effaith mae hwnna'n cael ar y dioddefwr, a pa effaith mae hwnna'n cael ar troseddwr hefyd. Falle bod hwnna'n fwy sawdanol na yr effaith ar y dioddefwr. Ac yn ôl, mae gyda ni'r asgell chwith. Os ydym ni'n gweld syniad yr asgell chwith ar lawr gwlad, wel, debyg iawn i'r Marxwyr mewn ffordd, mae asgell chwith stroke Marxaidd. Eto, dwi'n nôl at y polisiau i leihau anghydraddoldeb. Mae'r asgell chwith yn teimlo mai anghydraddoldeb sy'n achosi troseddu, ac wrth gwrs fel nes i sôn yn y sleid cyntaf mewn ffordd, gwella cyfleoedd mewn addysg, gweithle, gwella tai, chi gallu insylid eich tai chi nawr, gwelltio galla iechyd. So mwy na lai, y leveling up agenda mae Boris Johnson, mi oedd Boris Johnson, Theresa May, a nawr wrth gwrs Rishi Sunak yn sôn am the leveling up agenda. Llwch chi darllen mwy am hwnna os ydych chi'n moyn. Ond y holl syniad ydy cynyddu cyfleoedd pobl i lwyddo yn ei bywydau, i gallu cael y nod, i gyrraedd y nod. So mae yna lot o, chi gallu gweld asgell chwith, swyddogaethwyr, Marxwyr, chi gallu gweld fan hyn, a hyd yn oed elfen o asgell dech, wrth gwrs nhw sy'n gweithredu. Mae asgell chwith mewn bod angen heddlu gwell, bod nhw'n wneud mwy gyda'r gymdeithas, so mae gyda chi nawr lot mwy o ymdrech i gysylltu gyda'r
gymuned i gysylltu gyda rhanddeiliaid ehangach. Da chi efo heddlu mewn eich ysgolion. Mae'n siŵr bod chi'n nabod eich PC Dave neu PC Kath neu PC John. So maen nhw'n cysylltu mwy gyda cymdeithas. Mae gyda chi PCSOs, a mae gyda chi specials. Mae gyda chi llawer iawn mwy o heddlu yn cerdded y strydoedd na byd o blaen. Okay? So mae hwnna gyn deillio o syniadau asgell chwith, swyddogaethol, marcsau i raddau. Ymagwedd aml asiantaethol yn un pwysig i gofio hefyd, sef y ffaith bod y teimlad asgell chwith ydy, allai y heddlu ar ben ei hun ddim datrys tol cyfraith, allai y llysoedd ar ben ei hunan ddim datrys tol cyfraith. Mae rhaid i pawb cydweithio. Okay? A mae hwnna'n rhywbeth hefyd i asgell chwith, a mae asgell dde wedi prynu mewn efo hefyd. Right? Preventing crime is a task for the whole community. Right? Partneriaeth, so ydych chi efo gwasanaeth brawf, ydych chi efo heddlu, ydych chi efo llysoedd, gwasanaethau cymunedol, ysgolion i gyd yn gweithio gyda'i gilydd o ran torri cyfraith. So, yn sicr, os mae disgybl yn yr ysgol yn torri cyfraith, mae'r ysgolion nawr yn cael ei gwahoddi i gyfarfodydd aml asiantaethol i drafod beth yw'r ffordd gorau i ymddelio gyda fo. So, trwy'r heiniau gyd, chi'n gallu gweld fel mae theories cymdeithasegol yma, da ni wedi sôn am, yn 2.3, wedi effeithio ar beth sy'n digwydd yn y wlad. Okay? So dyna beth maen nhw'n meddwl pan maen nhw'n dweud effaith ar ddatblygu polisi. Okay? Sut ydych chi'n gweld hwn ar waith yn y gymuned? Nawr, chi'n gallu gweld esboniadau biolegol ar waith yn polisi hefyd. Chi'n gallu gweld esboniadau unigol ar waith mewn polisi hefyd. Mae hwnna'n hefyd yn rhan o 4.1, ond mae hwnna'n rhywbeth destun ar gyfer rhywbryd to. Yn y wers neu'n y cyflwyniad nesaf, byddai'n edrych ar sut mae'r cwestiynau ymwneud gyda 2.3 a 4.1 sy'n ymwneud gyda esboniadau cymdeithasegol yn ymddangos mewn papur arholiad. Byddai'n rhoi cyfle i chi i feddwl am atebion, a wedyn byddai'n awgrymu chi ffyrdd o fynd i ateb. So diolch i chi am ddod i'r ail sesiwn. Plis dowch a gwrandwch ar y trydydd cyflwyniad, achos bydd o'n amlygu chi. So mae gosod y wybodaeth yma ar bapur arholiad. So, diolch yn fawr.